Юлашки вӑхӑтра нанотехнологи пирӗн пурнӑҫа хӑюллӑн кӗме пуҫларӗ. Тин кӑна ку енӗпе Мускавра Пӗтӗм тӗнчери форум иртрӗ. Унта ҫулсерен наукӑра пысӑк ҫитӗнӳ тӑвакан компанисене Роснанотех 3 миллион тенкӗ преми парса чыслать. Чӑваш Ен те тӑтӑшах ҫак форума хутшӑнма тӑрӑшать. Кӑҫал Роснанотех нанотехнологи мелӗсене алла илнӗ пирӗн республикӑри Стом полимер предприятире палӑрнӑ. Александр Коротков 10 ҫул ытла шӑл юсас ӗҫре вӑй хурать. Хӑй ӗҫне юратса пурнӑҫланӑран стоматологинче яланах ҫӗнӗлӗх шутласа кӑларма ӗмӗтленнӗ. Анчах та усӑ курмалли материал ют ҫӗршывран кӳрсе килнинчен йӳнӗрех пултӑр тенӗ вӑл. Ҫапла майпа пӗр шухӑшлӑ ҫынсемпе пуҫтарӑнса вӑл шӑл протезӗсем валли акрил пластмассне шутласа тупнӑ. Материала шутласа тупни сахал, ӑна тата хатӗрлемелли вырӑн тупмалла. Производство цехне Куславккара уҫнӑ. Кунта халӗ шӑл протезне ҫӗнӗ материалтан хатӗрлеҫҫӗ. Ку аппарата Александр Коротков хӑй шутласа тупнӑ, ҫавӑнпа та ун йышшине тӗнчипе те шыраса тупаймастӑн. Такое аналогичное производство. Мы притворились дилерами, что будем покупать, и посмотрели. Пластмасс шутне кӗрекен уракрил тата куракрил искусствӑлла шӑлсене ҫирӗпрех тума пулӑшать. Сӑмах май каласан, акрил чулӗ паянхи куна шӑл хатӗрлемелли чи паха материал шутланать. Ҫак чултан хатӗрленӗ шӑлсем 10 ҫул таран ванмаҫҫӗ. Пластмассран ӑсталанӑ шӑл протезӗсене чӑн-чӑн чӑвашла сывлӑх ят парас тенӗ. Вӗсем вӑхӑт иртнӗҫемӗн сарӑлмаҫҫӗ, температура улшӑнӑвне лайӑх чӑтаҫҫӗ. Ку нанопротезпа паянхи кун Раҫҫейри 83 хулара усӑ кураҫҫӗ. Ӑна Казахстана, Беларуҫе ӑсатаҫҫӗ. Чӑваш Енре ӑсталакан материала интернет урлӑ тата тӗрлӗ куравсенче туянма пулать. Более как бы такой интенсивный, насыщенный цвет. Республика та инновацие аталантаракан предприятисене тимлӗхсӗр хӑвармасть, вӗсене куллен пулӑшса тӑрать. Кӑҫал Стомполимерӑн инноваци проектне Чӑваш Енӗн экономика аталанӑвӗн министерствине пӑхса тухма тӑратнӑ. Шухӑша ырласа продукцине рынока кӑлармашкӑн комисси 3 миллион та 200 тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен чӑваш предприятийӗ Раҫҫейри акрил рынокне 20% таран йышӑнма ӗмӗтленет. Ҫитес ҫул вара 50 процента ҫитесшӗн. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов.